Obwuel mer den 1-0 zimmlech fréi geschoss kruten, mir waren einfach net konzentréiert. Dono meng ech hu mer awer gutt gekämpft, och probéiert ze spillen. Déi zweet Halschent war e bësse méi bësse mir hunn vill defensiv gespillt an sinn och vill gepresst. Mir hunn och gemierkt, hunn d'Goler geschoss, mee ech mengen am grousse Ganzen hu mer da gutt hu mer gutt jo gewonnen an sinn do an der Halleffinall. Jo, dat ass richteg. Ech mengen, ech mengen, d'Kapitän huet schonn alles gesot. Ech mengen, et war haut war e schwierege Match. Et hätt kéinte ginn. Ech géif ech soen, taktesch gutt agestallt. Gesäit een awer och d'Moral, déi stëmmt. No zwou, 3 Minutte kréie mer den Gol geschoss, mer si roueg hunn 10 Minutten drop hu mer den Een geschoss, mee dono hu mer de Match 2 een vir, 3 een vir, mir verschéissen en Eelefmeter, mir bleiwen trotzdeem roueg. Halbschent hu mer gesot, mir géréieren dat Ganzt elo, mee do komme si eng Kéier mat Feier eraus, musse mer probéieren emol ze packen an dann si mer intelligent genuch fir dee Match ze iwwer d'Bühn ze kréien. Ech sinn extrem frou fir de Club an och fir d'Meedecher, dat se hei dat se de Schratt gemaach hunn an d'Halleffinall ze kommen. Aujourd'hui, vous avez enfin regagné. Quel sentiment cela vous procure-t-il euh, Je suis très content pour le premier trois points de l'année et j'espère maintenant euh, vous allez gagner plus, plus de matchs. Mais maintenant c'est penser match après match et pris le point, point par point. Virun allem wollte mer mol gewannen, fir Step by Step d'Tabell erop ze goen. An d'Zil ass elo lues a lues erëm op den Terrain ze kréien, ze weisen, dass mer derwäert sinn enger Trikot unzedoen. An voilà, dat heien ass déi éischt Etapp. Mee mer sollen elo net mengen, dass mer iergendeppes erreecht hunn, well mat deem wat mer an de leschte Matcher gemaach hunn, ass dat heien de Minimum. An de Match fir, wéi gesot, Step by Step erëm d'Tabell eropzegoen.